али халуунаар амаршалнаб. Гараад байһан гахай жэлнай һүн сагаан жаргалай гэрэлээр сасархань болтогой. Урдаа табиһан зорилгонуудтнай урматай гоёор бүтэхэнь болтогой. Буянтай хэһэн ажалтнай булан дэлгэхэб болтогой. Мандаха наранай туяадаар мэндэ ябахатнай болтогой. Энэ Сэлэнгын номин согто хангилда үшөө иигэжэл орожол, тайзан дээрэ гаражал байхатнай болтогой гээд сагаан нэгэн табаг эдеэн баринабди. Тиигээд тэрээхэн соо, пакет соо энэ баһал нэгэл Сагаан һарын гарай бэлэг гээд танда, Сагаалганайтнай манай зүгһөө баринабди. Арад зоноо, нютагаархинаа Сагаан һараар, Сагаалганаар хани халуунаар амаршалнабди. Мүнгэн сагаан зүүдхэлээр бэеэ шэмэглэжэ, боди сагаан сэдьхэлээрээ бэеэ арюудхажа, үрмэн сагаан хэшэгэй дээжэтэй, табан үнгын хадагай далгатай, хүсэтэй, сахюусатай, адистай, амгалан тайбан һуухатнай болтогой. Һүнэшэгүй һүлдэтэй, зайлашагүй заяатай, буурашагүй буянтай, даашагүй далгатай, дабагдашагүй хэшэгтэй, мүнхэ наһатай, энхэ жаргалтай ябахатнай болтогой. За, Баярнай үетэнэйнгөө зүгһөө та олондоо дуу барихань. Баяр һайнаар художественный самодеятельность ябахаар байна. Баярлаа. Халуунаар үдэшэе даа. Зоболон үбшэндэ диилдэнгүй, сэдьхэлдээ сэсэгтэй, хэшэгтээ үльгэртэй, аза талаантай, арюун һайхан Дэмбэрэлтэ нютагтаа ажаһуухамнай болтогой. Тиигээд мүнөө танай анхаралда 1959 оной концерт наадамнай шэмэг болгожо, та бүгэдэндэ Сагаан һарын найр наада эхилхэнь. багшан. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Танай анхаралда Согто-Хангил тоонто нютагтай, 1959 оной Бахай һайхан жэлдэ хүхюурүү, ажалша, наадаша, солотой хүбүүд басагад ханилһан нүхэдтэй тайзан дээрэ амар мэндые мэдүүлжэ байна. Хүндэтэ нютагаархин, аха захатан, дүүнэр, ойро холоһоо ерэһэн айлшад! 60 жэлэй жаргал һайхандаа гэжэ концерт наадыемнай харахыетнай уряалнабди. За, бидэтнай 60 хүрэжэ, ехэ жаргажа, наадажа, хүхижэ ерээд байнабди. Тиигээд бидэнэйнгээ гараһан лэ номерыемнай халуунаар угтыт гэжэ уряалха дуратай байнабди. Эхэ газартаа, эсэгэ дэлхэйдээ, Буряад орондоо, бууса нютагтаа бусажа ерээд, Сагаалганаар, Сагаан һараар аха захатанаа золгоёл даа. Алда тэнхеэр хадагаа барижа, алтан дэлхэйдээ сэржэмээ үргэе. Үбгэн буурал абажыгаа хүндэлжэ, үглөөнэй элшэ нюраар золгоё. Уг гарбалаа уһанда хаянгүй, үгэеэ һалхинда хиидхүүлэнгүй, үреэлээ үдхэжэ, заяагаа заһажа, үеын үедэ мүнхэжэн жаргая. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Нэгэ наһа нэмэжэ ерэһэн Сагаалганаар! болгожо байна. Басагаднай үреэхэдэ лэ шаасхалта хүлеэгты. Уриханаар энеэгээд лэ булта гүйжэ гаража, залуухан басагад шэнги хаража байгаарайгты. Үзэлээ гаргахадань альгаа ташаарайгты. Али халуун альга ташамаар угтая. Сагаалганаар, Сагаан һараар, бүмбэрсэг ехэ дэлхэй дээрэ, алтан шара наран доро Бурхан багшын юрөөлөөр буянтай жаргалтай һуугаарайгты. Сансарын хүрдэ эрьюулжэ, сагаан сэдьхэлтэй ябаарайгты. Арьяа Баала бурхандаа мүргэжэ, арюун тэнюун һуугаарайгты. Сагаан һараар, Сагаалганаар, түрэһэн һайхан нютагаа үргэжэ, эжы абынгаа дайнада эзэн боложо, талын сэсэг ногоон шэнги сарюун, булагай уһандал адли тунгалаг сэдьхэлтэй, булад эртэдэл адли хурса ухаатай, мүнгэн шэнги мүнхэ наһатай, утаһан шэнги ута наһатай байхыетнай үнэн зүрхэнһөө хүсэнэбди. Сагаан һараар, Сагаалганаар, залуушуулдаа зориһон газартнай золтой байг, золгоһон нүхэдтнай найдамтай байг, һонор һанаатай, һайхан сэдьхэлтэй, сэсэн үгэтэй, сэдьхэл һайтай, наратай зугаатай, найдамтай жаргалтай, элбэг баян, амар мэндэ, энхэ амгалан ажаһуухатнай болтогой. За, энэ манай тайзан дээрэ манай нүхэр басаган, Буряад Республикын габьяата артист, бүхы дэлхэйдэ мэдээжэ буряад арадай «Байгал» ансамблиин түрүү хүгжэм наадагша, олон янзын Россиин гүрэнэй конкурснуудай лауреат, дипломант Бадмаева Ринчин-Ханда Бадмаевнае халуун альга ташалгаар угтаял даа. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Энэ дэмбэрэлтэ энэ һайхан үдэр та бүгэдэндөө иигээд уулзажа байхадаа тон ехэ баяртай байнаб. Иигээд хараха, зал соо харахадамни, манай аха захатан һууна, тон хүндэтэй манай багшанар һуужа байна. Үетэн нүхэднь олоороо суглараад байна. Манай залуушуулнай иимэ олоороо суглараад байхадатнай өөрынгөө зүгһөө үреэл тогтоохо дурамни хүрэжэ байна. Хии моринтнай дээгүүр дэгдэжэ, сахюусантнай дүнгэжэ, заяашатнай заларжа, орон дэлхэйн үргэмжөөр, аба эжын буянгаар хэһэн ажалтнай бүтэсэтэй, үри хүүгэдтнай урагшатай, үнэр баян, амар мэндэ ажаһуухамнай болтогой. За, тиигээд минии хүгжэмтэ бэлэг гэхэдэ, монгол композиторай бэшэһэн чойдогой «Жалам хар» гэһэн хатарай хүгжэм. һанаатай бидэ мүнөө манай нүхэдые Согто-Баяр Даримые уринабди. Бидэ Согто-Баяртан гээшэмнай Шэнэхээн буряад газарһаа 20-ёод гаран жэлэй саана ерэжэ, манай 59 оной нүхэдүүд болоһон. Тиигээд үни олон сагта нүхэсэжэ ябанабди. Танда урин. Мэндэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Та бүгэдэндэ Согто-Хангилайнгаа зон бүхэндэ Сагаан һарын мэндэ хүргэнэб. За, тиигээд бидэ дуу дуулахамнай. Нютагайнгаа зондо Сагаан һарын мэндэ хүргэжэ байнаб. За, тиигээд мэндэ баруун хуасай гэдэг, бидэ Боохой хуасайн бэри. Хуасай гээшэ Хориин нютагһаа ерэхэдэ, Ага, юун, Табтариин нютагаар нютагшаһан юм гэгшэ. Тиигээд хүүхэн хүн харжа шэнгэдэг гээшэ ааб даа, би хадамайнгаа нютагай дуу дуулахамни. Зэ, мүнөө, хүндэтэ нүхэд, шуран дорюун, шадал дундаа ябаһан 60 наһанай залуушуулай хатар харагты. «Монгол хатар», вальс. Гоё байна гү? За, гоё һаа болоо даа. Надежда Усраевна, танай хоёр хүбүүдэй гэр бүлэ хэды ашанартай боложо байгаа юм даа? Манайхи эрхэхэн, хөөрхэн ганса аша басагатайбди. Хүдэр шадалтай гурбан ашанар хүбүүдтэй болоһон лэ даа. Сэнжэма Сампиловна, танайхи олон лэ болоно гэжэ дуулажа байдагби. Хэды аша зээнэртэй болоо гээшэбта? Гурбан хүбүүднай гурбан хүдэр ашатайбди, табан сэбэрхэн аша басагатайбди. Оо, энэ мүнөө манай үетэнэй аша гушанараа энэ тайзан дээрэ гаргаа һаамнай, энэ тайзамнай багадахал даа. Тиигээд мүнөөдэр бидэ ашанараа бэшэ, өөһэдынгөө одхон басагадые энээхэн тайзан дээрэ уринабди. Ешина Батожаргаловна Межидоржиева, «Угтамжын хатар». «Тэршээхэн унаган» ансамбльда олон жэлдэ ябажа, Монгол гүрэн, Сочи, Томск, Улаан-Үдэ, Шэтэ хото городуудаар ябажа, олон янзын конкурс, фестивальда хабаадажа, ехэ амжалтатай, хатарай шадабари ехэ болоһон басагамнай. Ешина! ташыта шангаханаар. За, мүнөө хөөрхэн, эрхэхэн Ирина басагаяа тайзан дээрэ уринабди. Иринамнай 8 наһатай. 2 жэлэй туршада «Тэршээхэн унаган» ансамбльда дуу дуулана. Шагнагты, зүрхэ сэдьхэлэй баясуулагты. Батоева Арина Тумуровнаяа уринабди. Ойлгожо ядаа һаатнай, манай Бура фамилиин манай үүри Бурдаймнай удхан басаган гээшэ. Аалихан зантай, аргаахан ябадалтай, айхабтар уряхан, абаяас ехэтэй, абыжан басаган гээшэб. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Ангарада, Алайда дэнжэ, ангирын далимарага зорогон догоо. Абалаа эжыдээ эрэхэйгэнь, эдир хаһан бэемниие зорогон догоо. Элһэн далайда дэнжэ, эльгэ далимарага зорогон догоо. Эжы абадаа эрэхэйгэнь, энэхэн бэемниие зорогон догоо. Энэхэн бэемниие зорогон догоо. Бай даа, бай даа. Басагандаа бэлэгээ бария. Үшөө һайнаар һайгаа ташагты. Манай эндэ хүмүүншье бэшэ, мүнөө хүндэрөө шагналтай хүүгэдүүднай үшөө байгаа. Үшөөшье хүүгэдтэй гадна боложо байхабди. Иимэрхүү хүүгэдүүдтэй, шагналтай хүмүүнтэй һэмди. Ольга Васильевна Бадураева. 3 наһатайһаа Оля гимнастикада ябадаг. Мүнөө 8-тай. Первый юношеский разряд. Забайкалиин хизаарай Чита, Краснокаменск, Агинская мүрысөөндэ ябажал байдаг. Бэшэшье городуудаар: Улан-Удэ, Новосибирск. Эндэ һая январь соо Биробиджан хотодо зональна мүрысөөндэ түрүүшын һуури эзэлээд ерээ. Альга ташан угтая. мүнөө энэ тайзан дээрэ манай нүхэр басаган, сэнхир нууртай нютаг алдартай, хадаараа хүбшөөрөө, тала нугаараа элбэг, халюухан Яруунһаа маанадта буужа ерээл даа. Эрэ гуу һайхан хоолойтой Светлана Цыбенжаповна Сагановая халуун альга ташалгаар угтая! Хүндэтэ нютагайхидни, гаража байһан гахай жэлээр танаа амаршалжа үреэхэмни. Нарандал дулааханууд, огторгойдол сэлмэгхэнүүд, бултадал тунгалагханууд, намсарайдал баянханууд, буурал сагаан үбгэн хүгшэн боложо, аша түшэеэ харажал, амгалан тайбан жаргыт даа. Тиигээд нютагаа ерээ хадаа Согто-Хангил тухайгаа дуу дуулаха һананаб. Гоёл даа, Света, ямар гоёор дуулажа ябана гээшэбши даа, анхандаа ехэл гоё эргүү һайхан хоолойтой байдаг юм даа. Баяртай байнабди. За, мүнөө манай Светамнай хадаа Яруунын нютаг хадамда гаража, олон хүүгэдые түрэжэ, тэрэниинь дүрбэн басагад, нэгэ хүбүүтэй. Мүнөө нютагаа ерэхэдээ ехэ басагантаяа хүргэнтэнөөрөө шэрүүлжэ ерээ юм шэнги даа энэ нааданда. Тиигээд ехэ басагыень уриял даа, баһал олигой гоёор дуулдаг басаган ерээл даа. Юунэй басагыень, ехэ басагыень уриял даа. Зай, үдэрэй амар мэндэ. Яруу һайхан Яруунын нютагһаа, Зандан Жууһаа үршөөлтэй, элдин һайхан Эгэтын Адагһаа халуун зүрхэнэй амар мэндэ! Бидэ мүнөө энэ мамангаа түрэһэн нютаг, нагасанарайнгаа нютаг мүнөө бидэ зорижо ерээбди. Тиихэдэнь иимэ гоё һайхан заншалта нааданда хабаадажа байхадаа бидэ булта баяртайбди. Бидэ сэржэмээ үргэхэдөө, шүтэхэдөө энэ үлэнүүдээ бултын досоогоо булта шүтэдэг, һанадагбди гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд саашадаа юун гэхэб даа, бултандатнай энэ гаража байһан гахай жэлдэ гарсагүй, элүүр энхэ, энхэ заяатай, үбгэд хүгшэднай үреэлтэй, адуу мал, һүрэг булта хуу тарган, үри хүүгэднай эжы абаяа эрдэмтэй боложо, бултыень хуу баярлуулжа байг гэжэл үреэнэбди. Сээжэ дүүрэн сэнгүү, сэдьхэл дүүрэн золтой, дуу домогтой, зугаа найртайханууд лэ ябахамнай болтогой. манай буряад аялга дуугаа барина. Хүгшэд үбгэд болоно гээшэ гүбди? Үгы даа, залуу наһан, залуу наһан, холшор наһан, һанана гү? Һанана! Хүхюухэн жаахан ябахадаа, хордоомхоно наһатай, һанана гүт? Һанана! Зүүн хадаһаа, баруун хадаһаа шаргаар хахадаа, һанана гү? Һанана! Хара буурай үргэн талаа хартаабха малтагаа, һанана гү? Һанана! 37 наһандаа үдэ болгон стрижкэдэ хүхюун дундаа хони хайшалдагаа, һанана гү? Һанана! Сэлмэг һэрюун гэдэшэ Согто-Хангилайнгаа яларнууд, үйлсын яларнууд ганаар доро парк ерэжэ зугаалдагаа, һанана гү? Үшөө манай нүхэр басаган Валингаа үзэлэй гоёор шүлэг уншадагыень һанана гүт? Валентина Базаровна Лыгденова, почётный работник высшего образования Российской Федерации, доцент, кандидат педагогических наук, доцент Бурятского государственного университета. Сагаан һарын амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Амар мэндэ, хайрата түрэлхидни! Амар мэндэ, түрэл тоонто нютагни! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагайгүйдэл ямаршье түргэм даа, наһаншье ошоно. Энэл һая Согто-Хангилайнгаа һургуули соо шууялдажа ябанабди гэжэ һанахадам, ямар олон жэл үнгэршэбэ гээшэб. Бидэ, 60 наһатай болошонууд, нютагайнгаа соёлой байшанай тайзан дээрэһээ та бүгэдэниие амаршалха жаргалтай байһандаа гүнзэгы сэдьхэлһээ баяраа мэдүүлнэбди. 15 наһатайдаа би нютагһаа гаража, багшын мэргэжэл шудалхын харгы шэлэжэ, Агын багшанарай һургуулида ороһон хүнби. Минии эжы Сэбээн-Жабай Һамасэрэн багшын ажал хадаа зондо ехэ хэрэгтэй гэжэ намда ойлгуулһан байгаа. Өөрөөшье эжымни багша болохо эрмэлзэлтэйл байһандаа, 40-өөд онуудта Агын педучилищида ороод, хүйтэн сагай болоходо үмдэхэ дулаан хубсаһагүй байһандаа, Агаһаа Согто-Хангилаа бусаһан юм. Эжынгээ намтарые сэдьхэлдээ хадагалжа, багшын мэргэжэлые шудалжа, училищиһээ аспирантура хүрэтэр, эхин һургуулиин багшаһаа университедэй багша болотороо хубидаал хадаа бүсэдөөр мэргэжэлэй дабаануудые дабажа ябанаб гэжэл һанагдана. Энэ харгыда наһанайнгаа хэрэгүүдые бүтээжэ ябахадаа, нютагаймни һүр һүлдэ, Согто-Хангилаймни нэрэ соло, нютагайхидай, түрэлхидэймни буян хэшэг, сэдьхэлыемни үргэжэ, зүрхэндэмни зориг түрүүлжэ, одо заяамни боложо ябаа. Эжы абаяа һанахадаа, бэемни шанга болодог. Нютагаа һанахадаа, ухаамни һонор болоһон шэнги байдаг мүнөөшье хүрэтэрөө. Манай абатан олон түрэлтэй, олон нүхэдтэй байгаа. Нооһоо элсэдөө байхадамнай хүршэнэр, түрэлхид, ажалай хэрэгээр хүн зон ябаха, булта харилсаа барисаатай ябалсажа байдаг байгаа. Теэд манда, хүүгэдтэ, һайн үгэнүүдые хэлэжэ, сэдьхэлдэмнай ерээдүй сагай үүдэ үргэнөөр нээһэн гэжэ һанагдана. Бидэ 59 онойхид бага байхаһаа үндэр нэрэтэй, соло ехэтэй нютагтай, сэсэн бэрхэ багшанартай байһандаа һанал бодолнай үндэр, сэбэр байһан дээрэһээ зоригтойгоор байдалай харгыда гараһамди гэжэ һанагдана. Мүнөө эндэ нүхэдөөрөө уулзажа байхадаа, сэдьхэлдэмни баяр жаргал түрэжэ байна. Бүхы һанаандамни, бүхы наһандамни хододоо ойлгожо, наашаа ябыш, түргэн ерыш гэжэ байха нүхэд гээшэ амаргүй ехэ баялиг. Энээниие ойлгохо наһандаа ерээд, гүнзэгыгөөр сэгнэжэ байнаб. Суглараад байхадаа, оолингоо дуу дууладаг заншалтай зомди. Зай, нүхэдни, оолингоо дуу дуулахамнай гү? шагнагша һэм. Зүүдэндэмни харагдааш, зүрхэндэмни һанагдааш, золтой жаргалтай байбди даа. Зүүдэндэмни харагдааш, зүрхэндэмни һанагдааш, золтой жаргалтай байбди даа. Уян сагаан, сагаан сэдьхэлтэйши, уян сэбэр, сэбэр шарайтайши. Хоёр хушуу, хушуу мүрэнэрүү харан дүлэн, дүлэн ябаа даа. Харагдааш, зүрхэндэмни һанагдааш, золтой жаргалтай байбди даа. Зүүдэндэмни харагдааш, зүрхэндэмни һанагдааш, золтой жаргалтай байбди даа. Мүнөө бидэ тайзан дээрэ отличник здравоохранения Российской Федерации, врач высшей категории, ветеран труда, лучший врач Бурятии 2016 года Баясхаланова Цыренханда Сэнжиевнае уринабди. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагаархид! Сайн байна, Согто-Хангилайхидни! Сагаалганаар, Сагаан һараар! Газар дэлхэйн дундахана гансал тоонто нютагтайл би. Аба эжын хэшэгтэй юм, алтан үлгы жабхараамни. Холын харгыда ябахадаа, түрэһэн тоонто нютаг ехээр лэ һанагдадаг байна даа. Бидэнэй ажалаараа Хойто, Хүйтэн, Халма нютагта байһанаа 59 онойхидни гахай жэлэй найр наада бэлдэнэ гэжэ дуулаад лэ, ямаршье Viber, WhatsApp, элдэбын илалта гаражашье байгаа һаань, нюдөөрөө харахамни, шэхээрээ шагнахамни гээд лэ гараад ерэшэбэб. За, тиигээд лэ нарбаа сайжа, 60 наһа наһалжа, рабжуун наһандаа ябаһан үетэн нүхэдөө одоо ехээр һанадагби. Нүхэдөө һанажа уйладагби. За, тиигээд лэ харахадамни лэ манай нүхэдни 59 онойхид эбтэй эетэй, хошуун зугаатай зандаа найр наада бэлдэжэ байхадань ямар гоё гээшэб. Тиигээд лэ тон жаахан манай басагад багшанар Надя, Сэнжэдмаа хоёрнай манда одоо уйлаа талхан болгожо байжа бэлдүүлнэ. Модон шэнги байхадамнай тиигээл юм ааб даа. Тиигээд нүхэдэйнгөө зүгһөө энээхэн хоёр басагадтаа тон ехэ баярые хүргэхэ дуран хүрэжэ байна. За. Тиигээд таанадаа үшөө дахин Сагаан һараар амаршалаад, бүхы дэлхэйн хүн зоной тон ехэ баялиг энхэ элүүрые таанадтаа хүсэнэб. Тиигээд лэ нютагайхид хүдөө ажахыгаа хүгжөөжэ, буряадайнгаа һайхан заншал бусаажа, иигэжэ дэмбэрэлтэй һайхан ябаял даа. За, тиигээд лэ энэ тайзан дээрэ гараһан бэшэ, таанадтаа нэгэ шүлэг уншахыем зүбшөөхэ гүт? Бүхы буряад нютагай, Оросын гүрэнэйшье үшөө саашаа суурхуулһан манай нютагай Рабдан Рабжуев Халзанхайнгаа нэгэ шүлэг сээжэлдээб. Сагаалганда хабаатай гэжэ һананаб. «Һээр шаалга». Ялайш тараа мүлжэгдэһэн ягдагархан шэлмэл һээр шааха ехэ дуртайшуулай шэмэг наадан байһан юм. Шадал мэдүүлэн сохихошье, шадамар мэргээр онохошье, дүй дүршэл ехэтэйшүүлэй дүхэриг наадан байһан юм. Хоёр гараа уулзуулан, хуха сохихо мэргэншье байха, ара нюргандаа абаашан сохихо арга дуратай хүйхэршье байха. Тас няс һээрэй тархи, таһа һүрэн хиидэн унаха, буряад зонойм зугаа наадан эрын зоригой эршэ бэлэй. Эрын муу һээршэ, эхэнэрэй муу дээһэшэ. Хүсэжэ ядаад хусаһан хорон хэлэтэ үгэ юм. Эрдэм бэлиг, эрхим баян гэһэн элинсэгэймнай үгэ бии. Ажабайдалаймнай үргэн замые нээжэ үгэһэн багшанартаа манай гурбан хүбүүдүүд дуу барина, зорюулна. Эршэтэй баатар лидер залуушуул, энгэрээ сэлижэ, энгэрээ шэлэжэ, эдлэрэн суурхая элитшүүл. Байгалай ногоон эрьедэр бата һайхан алдартай, эдир хошуур үетэн дэбжид, энхэ мүнхэ жаргалтай. Эй, холоёо, эй, анхаралда хүхюутэй, зугаатай зүжэг наада харуулхамнай. Хүхюу наада зохёогшо, энэ гаража байһан концерт наадыемнай тааруулан табигша, почётный работник общего образования Российской Федерации, учитель высшей категории Цынгуева Сэмжидма Сампиловна. Урияа тайзан дээрэ, гаража, Сэмжидма, бэеэ харуулыш даа, зохиш даа. За, манай сэнхэмнай иимэ нэрэтэй: «Сагаан һарын ахайнуудай найр наадан». Үсэгэлдэр СМС сообщени абаад, юрэдөө би үнинэй найр наадаад ябаагүй хаб даа гэжэ зорюута ерэбэб. Бултые хаанаһаа сугларһан, хуу хаанашье ахайнууд гээшэб. Москва гээшэ байха. Хор, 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 хор. Энэ юун? А, ши тэрэ урда хотондо ото хашхаржа байдаг юм даа. Урда хотондо мэдээжэ болоһон. Энэ юун чимэршэ? Ши тэрэ мүнөө саашаа ябадаг Цырен-Жабай ахай бэшэ. Энэ юунэй хүшөөн болоно? А, ши тэрэ Баярай ахай бэшэ. Үргэлжэ онжорол садаһан хэбэртэй болоод, саашаа баһал үрсэл гэжэ, ото эдеэ мэдэржэ, үнэн тоһоной эдеэ ябадаг бэшэ. Хойто хотондо хашартай болоод бэшэ даа. Хэн байса? Манай, манай. Энэмнай хаанаһаа бууһан юун гэһэн хубилгаан гээшэб? Зай гээшэ хадаа, би гээшэ хадаа булта Энэмнай хаанаа буушан гахай гээшэб? Япона, китайка, мангад юумэ гү даа. Тиигээд метис аймаг. Вау, энэ однаахан ноёной тэжээн гахай бэзэ. Зэ, би болбол гээшэ хадаа, эзэнээ, эгээл дуратай, эгээл томо, эгээл тарган гахайнь гээшэб. Эдихэдээ бэрхэ байхадамни, эзэмни намда дуратай юм аа. Таанад шэнги хабтагайгаар баригдаһан харанхы нүхэн соо бидэнэй байдаггүй. Бидэнэй хадаа ордон соо байдаг хүмбди. Гахаймби. Минии гуйһаа отборно бекон хэжэ, Америка, Англи, бэшэ гүрэнүүдтэ эльгээхэ юм аа. Намайе юу гэдэг гэжэ һанаабта? Вам не снится. Эхэнэр, уулдаг байха байгаа. Энэ хара гахайн гудан. Юу хэжэ байнаш? Тэрэ 11 хашаахаш хэн? Байрлааш байхагүй, тогтохогүй. Харин багашаа догшо хашаа ябажа. Байгаарай, байрлаа. Минии тиисэш. Бултайш, бултайш, амралтайш, бултайш харуулха. Ши юм болотороо нэрэ шарваганаш. Ямар бекон? Ямар Англи? Ши Америкатэ. Манай нютагай гахайнууд нилээн амшаатай. Эндэшни окорок байха. Эндэшни бекон байха. Грудинкаш байха. Тиимэ байха. Таашни нэрэ халимбаганхай юм байхагүй. Евро, доллары. Байна, евро, долларнуудни хайна гээшэб? За, энэмнай евро, доллары. Танда не то что солхо. Ау, мүнгэн, мүнгэн, ямар гоё гээшэб. Яажа тэрэниие гартаа оруулхаб даа. Шэб шэнэ иномарка абаха юм бэ. 2019 оной. Үеын уншаха юумэнтнай байхагүй. Тэдэн наһатай болоо бибди. Ээ, аяар жартай болоо гээшэб гү? Бидэнэй 40-тэй ха юм бибди даа. Тиигээд һаа бидэнэй Украина ошохомни даа. Где котируются европейские ценности, да плюс сало. Һая байза. Манай Мүнөө Надежда Намсараевнагай дуу дуулахыем хүлеэжэ байгаа ёһотойт. Мүнөө танай анхаралда Забайкалиин хизаарай бултанда мэдээжэ дуунай багша, почётный работник общего образования Российской Федерации, учитель высшей категории, олон жэлэй туршада Согто-Хангил һургуулиин хүүгэдтэ дуу аялгын, соёлой мэргэжэлэй харгы хаажа, нээжэ үгэгдэһэн, мүнөө манай концерт наадые бултыень хүтэлбэрилжэ байһан Надежда Динганорбоева. Ой, спасибо. За. Нютагаа ерэжэ, үетэнөөрөө сугтаа Сагаан һарын наада бэлдэжэ байхадаа ехэ гоё байна, урматайшье байна. Тиигээд мүнөө Сагаан һараар бултыетнай үшөө дахин амаршалаад, бултадаа энхэ элүүрнүүд, эбтэй эетэй, сагаахан һайхан сэдьхэлтэй, урагшаа һанаатай, нютаг нугаяа үргэжэ, харалсажа, бэе бэедээ хамһажа, иимэхэнүүд лэ ябаял даа гэжэ үреэхэ дуран байна. За, саашань хэлэхэдэ, гушаад гаран жэлэй саана энэ нютагаа ерэжэ, энээхэн тайзан дээрэ олохон жэл дуунуудые дуулаһан байна. Тиигэжэ залуу наһаяа һанажа, «Алтан дэлхэйн жама ёһоор» гэжэ дуу бэлэг барияа. би үшөө нэгэ дуу танда хашартай болотор дуулахамни гү? Үшөө нэгэ гурбадахи дуу дуулахадаа, «Хангилаа һананам» гэжэ шэнэ дуун. Энэ дууе хадаа манай нютагай Тунгаева Сэпэлма, Будалан нютаг хадамда гаража, Дугарова Сэпэлма гэжэ фамилитай боложо, олигой гоёхон шүлэгүүдые бэшэдэг болоһон байгаа ха юм даа. Тиигээд минии урдаа гэртээ байхадамни үгэниинь Сэпэлма Гунгаевагай, хүгжэмынь Светлана Дагбаевна Ринчиновагай. Энэ дууе намда эльгээжэ дуулыт гэхэдэнь, шагнажа, ехэ гоёор һайхашаажа, энэ дуу танадта бэлэг баринаб. Энэ дуу дуулахадаа өөрынгөө хотоной хиды ехэ һайнаар үетэн нүхэдөө һанажа, хотонойнгоо двухэтажкые ехэ һайнаар соседдоо һанажал дуулана лэ даа. Тиигээд энэниие бэлэг баринаб. Баярлаа. Арай хүбүүд, мүнөө манай басагадууд дуу дуулаха. Энэхэн дууе бидэ эжынэртэ зорюулнабди. Эжынгээ хэшэг буяниие эдлэжэ, ухаатай зүбшөөл заабариие сэгнэн хододоо ябадаг үхибүүднай. Иигэжэ үреэнэ: ута наһа, удаан жаргал, элүүр мэндые хүсэнэ. Олон жэлнүүдэй хугасаада урган бэхижэн ябанабди. Ондо ондоо газарнуудаар нютагжан, түбхинэн ажаһуунабди. Үргэн һайхан дайдадаа үнэр баян боложо, үри хүүгэдээ үндылгэн, хүгшэн аба, хүгшэн эжы буулан, ажана тэнюун ябанабди даа. Эндэхэнэй дүтэхэнэ гү, аяар холын газарта гү, адлихан хаанашье ябахадаа, нютагаа эрьен ерэхэш даа. Түрэл һайхан дайдадамнай хүн болгомнай одо заяатай өөдэнь үргэхэ, хии морииень өөдэнь хиидхүүлхэ, баяр баясхалан мэдүүлжэ байдаг. Баяртайбди даа, согтой һайхан Согто-Хангил нютагтаа, аба эжынгээ дамжуулһан нангин тоонто нютагтаа ажана тэнюун ажаһуужа, эрьен бусажа, энхэргы һайхан заяаень хүртэлсэжэ, буянтай, бурхантай ябахамнай болтогой. Болтогой. Болтогой! За, иигээд концерт наадамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай! За, хүндэтэ нютагайхид, иимэ һайханаар энэ концерт наадаа 1950 оной эхидэ иимэ һайханаар харуулжа, нютагыемнай шэмэглүүлжэ, шэхыемнай хожолуулжа байхадань ехэ баярые хүргэнэбди даа. 60 наһанай жаргал һайханаар лэ эдлэжэ ябажа ябыт даа. Ута наһатай, удаан жаргалтай, сагаан харгытай, сагаан сэдьхэлтэй, эбтэй эетэй, үри хүүгэдээ үндылгэжэ, энэ һайхан гахай жэлдэ үшөө һайн олон үдэжэ ябахатнай болтогой гээд таанадта юу барихамнай. Баярлаа.